Masana abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapempha polisi kuti alimbikitse bata ndi mtendere ndipo amange anthu onse amene akukhudzidwa ndi kufalitsa nkhani yabodza yoti ena akugulitsa malo obisika a anzawo. Bwalo la milandu lalikulu lakana pempho lomwe gulu la anthu ena anapereka kuti bwaloli lisapereke chigamulo choti bungwe loyendetsa chisankho libwerere ku Blantyre kuchoka ku Lilongwe. Ndipo matupi a Amalawi 15 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe afika mdziko muno pamene matupiwa akhale akulowa m'manda kuyambira lero. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha polisi kuti alimbikitse bata ndi mtendere ndipo amange anthu onse amene akukhudzidwa ndi kufalitsa nkhani yabodza yoti ena akugulitsa malo obisika a anzawo m'maboma achikwawa komanso Nsanje. Mneneri wa mtsogoleriyu Kathe Maulidi watsimikiza izi ponena kuti mtsogoleriyu ndi okhudzidwa ndi imfa ya nkhanza yomwe anthu ena aphedwa kamba ka nkhanizi m'maboma awiriwa. Pakadali pano anthu 45 ndi omwe amangidwa kale kamba kofalitsa nkhani zabodza ndipo akhale akupita nawo ku bwalo la milandu posachedwapa. Pakadali pano anthu 27 awatumiza ku ndende yachichiri ku Blantyre komwe akuyembekezera kugamulidwa pa mulandu wawo okhudzidwa ndi kupha anthu omwe amawaganizira kuti asowetsa ziwalo zobisika za anthu ena m'maboma achikwawa ndi Nsanje. Bwalo la milandu lalikulu lakana pempho lomwe gulu la anthu ena anapereka kuti bwaloli lisapereke chigamulo choti bungwe loyendetsa chisankho libwerere ku Blantyre kuchoka ku Lilongwe. Malinga ndi mkulu oyimira boma pa milandu a Frank Mbeta, izi zikutanthauza kuti palibenso choletsa bwalo la milandu kupereka chigamulo chake ku bungwe la MEC kuti libwerere ku Blantyre. Iwo akufotokoza zambiri. Anthu awa anapita ku khoti kuti akatenge chiletso malo mwa Electoral Commission kuti Electoral Commission isasamuke kupita ku Blantyre. Ndiye ife tinalipempha khoti kuti anthu awawa si anthu oyenerera kubwera ku khoti malo mwa Electoral Commission. For Electoral Commission itakusuma payokha komanso mbuyomu idasuma kale koma kuti mlanduwo sanapambane. Ndiye apa akhoti avomerezana nafe kotero kuti anthu awawa mlandu umenewu tinene kuti auluza khoti lakana kupereka injunction komanso lanenetsa kuti anthu amene nkhani sizikuwakhudza asamangolowerera. Anthu okhawa amene nkhani ikuwakhudza mwina akagwira ntchito ku Electoral Commission kama commissioners amene mwina anthu amene ngamene angakhale nchifukwa choti apite ku khoti osati munthu wina aliyense kuti ine basi kuti nditha kupita ku khoti kupita ku khoti. Ndiye bwalo la mlandu ife tasangana kuti latsindika mmene malamulo amene akhalira kuti sikuti ifoti nkhani zokhudza boma ndi aliyense atha kumangopita ku khoti ukalisomera boma. Zikatere tsopano zutanthauza chani? Of course kumbali ya nkhani ya awawa ndiyo nkhaniyo yatha chifukwa khoti latenderalo kuti ine chimene chero mungapezekere m'bwalo muno palibe pamene kumbali ina nangasi amafuna chiletso kuti Electoral Commission asasamuke zikutanthauza kuti pakadakali pano chigamulo chimene chilipo chodziwika nchonena kuti palibepo chiletso china chilichonse choti Electoral Commission asasamuke. Electoral Commission ayenera kuti ndithu asamuke atipita ku Blantyre malingana ndi mmene analamulira Professor Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino.
Tibwererenso ku nkhani yathu yomwe ikuti pakadali pano anthu 27 awatumiza ku ndende yachichiri ku Blantyre komwe akuyembekezera kugamulidwa pa mlandu wawo okhudzidwa ndi kupha anthu omwe amawaganizira kuti asowetsa ziwalo zobisika za anthu ena m'maboma achikwawa ndi nsanje. Mu studio muno ndili ndi Rashida Matandika amene akutsatira bwino nkhani mwachidule. Nkhani ikuti bwanji? Nkhani imeneyi mmene tinayambira kuiona m'masamba amchezo zimaoneka ngati kuti mwina mwake ndizocheza, koma pomafika tsiku la lero anthu 7 atisiya. Banja limodzi kwaphedwa amayi ndi bambo omwe, ndipo malinga ndi achibale bambo omwe, ndipo malinga ndi achibale amene tayankhula nawo anthu asiya ana 8 atha kuganiziridwa zimenezi chifukwa kawirikawiri anthu amanena kuti yayi ngati anthu akupanga zamatsenga ndi kuti afuna kuti yayi ngati anthu akupanga zamatsenga ndi kuti afuna kuti mabizinesi awo azipita patsogolo, koma amene akufotokozera abale awo anthu amene mabizinesi awo azipita patsogolo, koma amene akufotokozera abale awo anthu amene wawa anali kuti amangopanga timaganyu mali mmene zimachitika zimenezi tsiku limenelo achimwali anga anayaganyu kena kuti napita pamaliro kuchoka pamenepo ndi pamene zachiwembuzi zimachitikira. Ndeye zakhala zikuchitika m'madera osiyanasiyana kuchikwawa komanso ku nsanje. Apolisi ayigwira chifukwa sanagone. Momwe ina timacheza nawo dzulo kuchikwawa amafotokoza kuti ifeyo ndeno tikugona pa ofesi zoti nsoka yakusintha zovala timamva inoyo tikumamva inoyo ndithu ngakhale aosi kumachita kwaona kuti munthu yudi sanatani sanagone. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi analinso kumeneko nokayira kuti akamvetsetse kuti chikuchitika ndi chani. Ndipo tili kumweko ndi zodabwitsa kuti ngakhale anthu amamva kuti ukuagwira anthu ena anthu amapitirizabe chifukwa tili komweko ma 11 kunadzabweranso ripoti loti tatiyeni muthamange kumukapulumutsenso moyo wina. Chabwino. Ndipo anthu 7 amene amwalira anthu 2 apulumutsidwa. Chabwino. Pamangidwa. Ndipo 27 ndi amene momwe unafotokozera muja ali ku ndende. Chabwino, anthu amangidwa ena agwidwa ndi amenewo pano zili pati tiyembekezere zotani? Padakali pano tikuyembekezerabe kuti anthu ena amene anamangidwa mu anthu 45 iwo timve kuti kodi tsogolo lake likhala lotani chifukwa pa 27 amene atumiza kuti akakhale ku ndende kumakadikira chigamulo enawo ndi ana ndi kunali zoti zichitike kuti aonetsetse kuti makolo awo akudziwa kuti ana awo akupita kuti komanso kodi a social welfare akutipo chani tukoma mabungwe kuyankhulapo ngakhale sipanatuluke ma statement ochuluka iyayi koma mabungwe komweko kuchikwawa ndi kunsanja ali pa ground ayamba ntchito yophunzitsa anthu kwazindikiritsa kuti iyayi zaufitizi tatiyeni tiziyamba kayeta mvetsa kuti zikuti bwanji. Chabwino, utafufuza zikuoneka kuti kumeneku ndithu anthu akukhulupirira kuti ufiti udakalipo ndithu. Ndipo anthu akukhulupirira kwambiri chifukwa ngakhale anthu akamanena mwina mwake mozembaitsa umamva yayi ordinanenso ndione balance kuti kodi zili bwanji, koma zikuonetsa kuti anthu azikhulupirira ndipo azitengadi. Ndipo ngakhale kuti no anthu akumangidwa maphunziro akufunika kuti aperekedwe kwambiri, anthu adziwitsidwe kwambiri kumadera amene ndi akumidzi chifukwa kumeneko ndi kumene zikuchitika. Ndinene kuti mwina mwake dzulolo mmene apolisi amathamangira uko mwina kukampeza munthu atavulala kwambiri kuti kupita naye kuchipatala chifukwa chonena kuti no anakunali kutali ndi kudera la kutali ndithu. Kusenza zoti pakadali pano mmene tikuneneramu ndiye kuti anthu sakuzindikirabe yayi. Sakuzindikira, sakuvomerezanso. Sakuvomereza pokhapokha maphunziro atani achitike koma ululu tsopano ukutsala kwa anthu amene achibale awo amene achipitiridwa chipongwe ndithu. Rashida, ndathokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Ameneyo mtolankhani wathu Rashida Matandika. Tipitirire ndi nkhani zathu. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance CREA Victor Muhango ati apolisi ndi mabwalo a milandu adzigwira msanga anthu opalamula milanduyi ndi kuwapatsa zilango zokhwima pofuna kuthana ndi vutoli. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti hili. Posachedwa apa maboma a Nsanje ndi Chikwawa adziwika mdziko muno pokupha anthu omwe akuganizira kuti akusowetsa ziwalo zobisika za anzawo. Chiyambireni nkhaniyi kufikira pano anthu 7 ndi omwe aphedwa
powaganizira kuti akuchita izi. Izi zikuchitika pomwe m'dziko muno muli lamulo lomwe limaletsa kutchula munthu kuti ndi mfiti, kunena kuti ali ndi mphamvu za ufiti komanso kuchotsa ufiti, ndipo lamuloli limati opezeka kuchita izi apereke chindapusa kapena amangidwe. MBC inafuna maganizo a anthu pa nkhaniyi, ndipo a Angela Chiuye akukawale ati pakufunika kuti anthu alandire uthenga wa lamuloli kuti liyambe kugwira ntchito moteteza anthu omwe akuganiziridwa. Mona ngati boma litabwerezanso like civic educating people mmamidzimu adziwe ndithu kunena nzako kuti ndi fiti ndi mlandu otukhoza kugwira nawo mpaka na ndende, koma panopa malamulo aja it's like sakugwiranso ntchito. Mungoona amene awaphedwera mzibambo amene uja wakunsanje zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mukhoza onena kuti maliseche munthu asowa mwanjira yanji, asowa anapita kuchipatala anenapo kuti chani, things like those ndezi kungofunika ndithu boma litsindike kunkhani ya malamulo mmamidzi anthu adziwe kuti ndi mlandu kunena nzako kuti ndi fiti. Nawo a Kenneth Justin aku area 43 ndi a Jonas Mbewe aku area 49 ati vuto ndiloti anthu sakuopanso lamuloli poti adindo sakuligwiritsa ntchito mokwanira. Komano vuto lalikulu ndionena kuti ziveke zona zotu fiti kulibe nkhani inachokera kuboma. Ndipo kuboma litayankhula wina aliyense tauni ankhale kumuzi aliyense anaziwa. Ndipo anamva ndi makutu ake kunena zonena kuti boma likapeza munthu akunena zoti uyu ndi fiti atani ameneyo amangidwe. Malamulo satani sagwira ntchito. Akuyenera kuti malamulo ambe kugwira ntchito apa pamene zinthu zikuonekera. Faka pa zikuonesa kuti munthu akuzoti akuzalankhula uyu wantenga maneseja azapita chipatala zonse zondola zinthu zichi. Mwachisikiro ndoti uyu akuntani akunamiza ndi ufulu somanta kunyama kupita polisi kwapereka uthenga. Polisi ndibwa kusamtani kusamumanga amunamizira. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance a Victor Mhango ati nzomvetsa chisoni kuti pomwe dziko lapansi likutukuka amalawi ena adakaganizabe mobwerera m'mbuyo. Mhango ati mpofunika kukhumitsa njira zopereka chitetezo kwa anthu kudzera ku polisi komanso mabwalo a milandu popereka zilango zokhwima kwa omwe akusonkhezera mchitidweyo. Nthawi zambiri zimavuto zonati anthu ngati amene akagwidwa pamatengabe nthawi asanapase chilango. Muna make kwabwino kwambiri kunati anthu ngati amene akagwidwa azipasidwa chilango mwachangu ndicho chilango chake chikhale chokhwima kwambiri, ndicho linga chone kuti amene akuganiza zozapanga zinthu zimenezi muna makasazapange. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti nthawi imene zinthu zimayambikira ngati kunsanje anthu akuziwa kuti apolisi akusatira kufunafuna anthu amene apanga zimenezi, enanso kuchikwawa kukapanga akagwira amene agwirira amene khagwira 100 apite ku khoti mwachangu khoti likapanga ose kuti akakhale ku prison aleke nakakhale ku prison fanchitidwe amene. Pakadali pano wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Anoyo Kaira ati apolisi amanga aliyense amene apezeka kufalitsa nkhani zabodzazi. Kufikira pano apolisi amanga anthu 43 omwe 16 mwa iwo akuyembekezeka kuyankha mlandu ofalitsa nkhani zabodza ndipo 27 akuyembekezeka kuyankha milandu yakupha. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Mukonera mfumu yaikulu ya Alomwe Paramount Kaduya yalangiza mfumu ya Ndodo Andrew yomwe imapezeka mdera la Kachere mu mzinda wa Blantyre kuti ikhale mfumu yolimbikitsa umodzi ndi mtendere, ipewe ziphuphu ndi katangale komanso yachitukuko. Mfumu yaikulu Kaduya inayankhula izi pamwambo okondwerera kukwezedwa pa mpando kwa mfumu Andrew kukhala TA. Nayo chisomo break ndi nkhani yonse. Mfumu yaikulu Andrew yomwe imapezekera dera la Kachere mu mzinda wa Blantyre akuti ndi mfumu yoyamba ya Chilomwe kufika pa udindo wa UTA yopezeka mu mzinda wa Blantyre. Mwambo wokondwerera kukwezedwa kwawo unakutidwa ndi magule achikhalidwe osiyanasiyana ochokera m'maboma osiyanasiyana monga Aphalombe, Mulanje komanso Mangochi. Poyankhula pamwambowu, mfumu yaikulu ya Alomwe mdziko muno Paramount Kaduya inalangiza mfumu Andrew kuti isataye chikhalidwe cha makolo, izilimbikitsa ntchito za chitukuko komanso kukonda anthu ake. Pamene alisopano mfumu ya Ndodo imene yeso iziyang'anira magrupu, iziyang'anira mavileji komanso iziyang'anira anthu onse adera lino lati anthu. Uthenga unena kuti yo pamene ali mfumu ndiye kuti atenga china chilichonse. Mfumu makhala anthu ambiri
ena oti mitu yawo yogwira ena yosagwira onse wazayatenga ngati anawo komanso ufumu imakhala ya chitukuko akuyenera kuti chitukuko chawo chizikhala pasogolo ngati mfumu kwambiriso mwina asakhale mfumu wa ziphuphu chifukwa ziphuphu zimaononga udindo nkhani yayi kusemenda paso ndi olimbikisa maphunziro ana asikana ngakhalenso anyamata otiwo ngati mfumu asalole ana ukwati wachepere azitengapo gawo kulimbikisa maphunziro komanso ngati mfumu isatayeso chikhalidwe chawo akuyenera kuti ana aphunzise chikhalidwe kuti makolo amatani amadya chani nanga amapanga chani nde zonsezo ndi zimene timafotokozera afumu athu kuti azisunge. kumwambo wa chikondwererowu kunafika adindo osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo nduna za boma ndi anthu odziwika bwino ku nkhani za malonda monga mpondamatiki Tom Mpinganjira. Ndipo mawu ake yomwe anakhalapo wa pampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za mlako alomwe a Joseph Mwanamvekha analangizanso mfumu yatsopanoyi kuti izilimbikitsa mtendere pakati pa anthu ake ndi amitundu ina. Mwanamvekha anati muumodzi muli mphamvu ndipo anthu ogwirizana amapititsa pasogolo ntchito za chitukuko. Mfumu Andrew yoyambirira inafika mu mzinda wa Blantyre mchaka cha 1895 ndipo pa nthawi imeneyo imachokera dera la Mulumbu mdziko la Mozambique. Chisomo Break, MBC, Blantyre. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wapempha polisi kuti alimbikitse bata ndi mtendere ndipo amange anthu onse amene akukhudzidwa ndi kufalitsa nkhani yabodza yoti ena akugulitsa malo obisika a anzawo. Bwalo la milandu lalikulu lakana pempho lomwe gulu la anthu ena anapereka kuti bwaloli lisapereke chigamulo choti bungwe loyendetsa chisankho libwerere ku Blantyre kuchoka ku Lilongwe. Ndipo matupi a Amalawi 15 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe afika mdziko muno pamene matupiwa akhale akulowa m'manda kuyambira lero. Takulandiranso mu nkhani zathu. Dziko lino lapeza ndalama zokwana 26.1 miliyoni za America zomwe zikufanana ndi pafupifupi 45.7 biliyoni kwacha kuchokera ku malonda a fodya m'masabata atatu oyambirira a nyengo yogulitsa fodya chaka chino. Malinga ndi lipoti la sabata lachitatu la msika lochokera ku Tobacco Commission, makilogalamu 12.3 miliyoni a fodya agulitsidwa pa mtengo wa pakati pa madola 2.13 pa kilogalamu imodzi. Bungwe la Tobacco Commission lati kuchuluka kwa fodya yemwe akukanidwa kwachepa pang'ono kuchokera pa 90 pa 100 aliwonse omwe ankakanidwa m'masabata awiri oyambirira kufika pafupifupi pa 65 pa 100 pa masiku ena amalondawa. George Mtandawire akulankhula ndi mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Telefolas Chigwenembe. Tikautenga msika wonse kuyang'ana bwinobwino zinthu zikuyenda bwino ndithu. Ikakhala nkhani ya kukanidwa kwa fodya, kusagulidwa kwa fodya pa auction, ife pakali panopo tikutha kuona kuti zinthu zisintha ndithu, chifukwa tikayang'ana bwinobwino msabata ziwiri zoyambirira za malonda a fodya tidaona kuti fodya pakati pa 90 ndi 100% ku auction amakanidwa pa tsiku ku misika yosiyanasiyana. Koma tikayang'ana malonda amene ayendera mu sabata yachitatu tikuona kuti kukanidwa kumeneku kwatsika masiku ena kumapezeka cha 65%, zimene zikuonetsa kuti tikutsika ndithu. Inde ngakhale kutsika wake nkwakung'ono, ife tili ndi chiyembekezo kuti zimenezi zipitirira mpaka titsike ndithu kukafika kumusi kwenikweni kapenanso kukafika pa zero, zimene zizakhale zikutanthauza kuti fodya yense amene ali ku auction akugulidwa.
ochita ntchito za malonda mavenda mu mzinda wa Lilongwe ati kutsekula kwa stolo zina zithandizire kuti ntchito za malonda zawo ziyambe kuyenda bwino. Mastolo a amwenye ndi machina akhala otseka kwa sabata kamba kosagwirizana ndi ndondomeko yotolera misonkho yomwe bungwe la MRA inakhazikitsa. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Sabata yatha yonse sitolo za amwenye mzinda wa Lilongwe komanso m'mizinda ina zinali zotseka kamba konena kuti makina omwe MRA yakhazikitsa aphinja ntchito za malonda zawo potengera kuti akumapeza ndalama zodera katundu kunja movutika pa msika osavomerezeka. Mavenda akufotokoza nkhawa zawo kunena kuti anakhudzika kwambiri pa ntchito za malonda chifukwa choti amadalira ntchito zimenezi za malonda zimene amapikula makamaka katundu wawo m'mashopu a amwenye. Wapampando wa msika wa Tsoka Market a Steve Magombo komanso mavenda ena anafotokoza motere pomwe ayamikira ena mwa eni sitolo zikuluzikulu potsekula sitolozo. Ife ngati mavenda akutsoka free market ochita malonda ma business ang'ono tinakhudzidwa ndipo ndifo khudzidwa ndi kutseka kwa mashopu chifukwa ifeyo makatunda amene timagulitsawa timaoda kuchokera kwa anthu amene anatseka mashopu monga amwenye komanso machina. Ndiye kutseka kwawo zatikhudza kwambiri chifukwa sitingakwanitse fe kukaoda makatundu athuwa kumene zimachokerako. Kulitsa zili magulitsa chifukwa yonoti mashopu analotani otseka ndekoti tikatenge mapero kumatisowa ndotiso business inatani inayima. Zinatipanga affect ifati makaniko kugula katundu wathu komanso makastoma samalowa musika muno amaopa kuti amaona ngati kuti town yonse ino ndiyotseka ndiye ifeso business inayima sitimapanga business. Pamene eni sitolo zina atsegula ochita business zing'ono-zing'onowa apempha omwe sanatsekule kuti atero kuti azipeza mogula katundu mwambiri. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Chipani cha Democratic Progressive DPP chatsimikizira anthu mdziko muno kuti pomwe boma lotsogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika layamba kuthana ndi ena mwa mavuto omwe akhala akukhudza miyoyo ya Amalawi mzaka zapitazi, misewu nayo iyamba kukonzedwa posachedwa. Gavanala wa chipanichi mchigawo cha kumpoto a Christopher Nzomera Ngwira yemwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko pa nkhani za ku nyumba ya malamulo wayankhula izi atakumana ndi mamembala ena a chipanichi kumphelembe m'boma la Mzimba. Musasecheyo walemba ripoti ili. Malingana ndi gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Nzomera Ngwira yemwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko pa nkhani za ku nyumba ya malamulo, utsogoleri omwe ulipo pano ndi odzipereka potukula miyoyo ya anthu pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Angwira ati pomwe boma likulimbana ndi mavuto a njala, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja, misewu nayonso ikonzedwa. Misewu yambiri imene yaonongeka chifukwa cha mvula imene inagwa yambiri ikonzedwanso. President athu akutitsimikizira kuti apanga paliponse osati asankha mbali imodzi ayi, koma apanga paliponse chifukwa Amalawi ochuluka adawavotera posayang'ana chipani kapena mtundu. Tikako mtima kwambiri kuti misewu yathu ikonzedwe, kuti anthu zitukuko zawo azitha kuziyendetsa bwinobwino, chifukwa ngati tilibe misewu yabwino zitukuko zimavuta kuti zikhazikike bwino. Wona zokopa anthu ku DPP mchigawochi a William Kaweche wati utsogoleri woganizira miyoyo ya anthu ukuchititsanso kuti chipanichi chizikhala champhamvu. Wina aliyense panopa atha kuyenda atakhuta kumene akupitako. Ndalama akazipeza munthu uli ndi njala ungapita ukasaka ndalama never, koma apita ndithu atakhuta ngati chimanga chilimo nyumba ndiwo tusivutatu zero chifukwa tinangophata mbala cha kumusiya kutenga ufa ukhale pachi ndi zimene zotakhonza fuel nayo pompano akhazikika. Chipanichi chikukumana ndi adindo ammadera powalimbikitsa kuti azikhala olimbikira ntchito komanso ogwirizana kuti ntchito zachitukuko ziziyenda bwino m'madera mwawo. Musasecheyo, MBC, Mzimba.
Pomaliza, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapepesa mabanja oferedwa omwe ataya abale pa ngozi yomwe inachitika mdziko la Zimbabwe sabata yatha. Polankhula m'malo mwa mtsogoleriyu wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma Stuart Ligomeka ati dziko la Malawi lili ndi chisoni kamba kuti ambiri mwa anthuwa ndi achinyamata komanso ana. Ruth Chinangwa ali ndi ripoti. Chisoni chachikulu chinakuta bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe matupi a anthu 15 amafika kuno kumudzi. Polankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Ligomeka anati dziko la Malawi lataya mbali ya anthu omwe anakapititsa patsogolo ntchito zachitukuko. Mwazina ayamikiranso boma la Zimbabwe pogwirana manja ndi boma la Malawi komanso mbali zonse zokhuzidwa pa nyengo yovutayi. Mawu owalimbikitsa mabanja awa ndi mawu amene akuchokera pa buku la miyambo 34 pa ndime ya 18 pamene mawuwo amakamba kuti Mulungu amatonthoza mitima yosweka ndipo kuti iwowo ayang'ane kwa Mulungu awatonthoza. Palibe wina aliyense, palibe mawu ena aliwonse kapena ndalama zilizonse zimene zingathe kuwatonthoza koma kuti ayang'ane kwa mwini wake. Anapereka moyo komanso moyo watenga. A James Gondwe anayimira mabanja oferedwa. Iwo ataya mzukulu wawo yemwe analoyembekezera ndipo anali pa ulendo obwera kuno ku Malawi kudzabereka. Inetu kumawa athu munga kuyimirira azanga onse amene aferedwa sinthu chapafupi chifukwa chokuti dziko la Malawi chipinjo chachikulu ife kwathu nkuthokoza kuyamika kuti a state president akapitirize ena zikazagwera. Ngoziyi yachitika pomwenso Amalawi asanu ndi atatu 8 afa pa ngozi ina ya basi yomwe imapita mdziko la South Africa. Mizimu yawo iwuse mu mtendere. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wapempha polisi kuti alimbikitse bata ndi mtendere ndipo amange anthu onse amene akukhudzidwa ndi kufalitsa nkhani yabodza yoti ena akugulitsa malo obisika a anzawo. Bwalo la milandu lalikulu lakana pempho lomwe gulu la anthu ena anapereka kuti bwaloli lisapereke chigamulo choti bungwe loyendetsa chisankho libwerere ku Blantyre kuchoka ku Lilongwe. Ndipo matupi a Amalawi 15 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe afika mdziko muno pamene matupiwa akhale akulowa m'manda kuyambira lero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino.